Nyob zoo na, nyob zoo. Hnub no ces kuv yuav los noj txiv txhais na, ces txiv txhais no loj tiag tiag, tej lub luaj nkaus li yus ntsej muag yom. Luaj nkaus yus ntsej muag li loj tiag tiag. Ob lub no na, ib lub no muaj ib lus tawm na. Lub loj zog no muaj ib lus tawm, ho lub no tej zaum muaj 5 khij. Ces yuav los chais sab hauv peb noj na. Kuv kuj noj es thawj zaug thiab xwb na yom, ces peb los noj seb nws yuav qab zib los yuav qaub los yog yuav zoo li cas li lauj. Ces muab chais sab na. Ces nws tsw tsw qab heev thiab os. Twb txeem kuv tau no ces lub caij no lawv muag tshaj plaws li. Ntawm peb zos no mas lawv tuaj muag heev tshaj plaws li os. Lawv tuaj muag ib tsheb ib tsheb tab sis ob hnub no ces lawv tuaj muag ntau thaum ces lawv muag pheej yim xwb, ib lus yog 5,000 kib xwb na yom. Ho thaum nyuam qhuav tuaj mas ib lus no kav yog 15,000 thiab 18,000 na. Ces ob hnub no ces ntau ntau lawm ces lawv muag pheej yim xwb yom. Ces kuv tes saj seb yuav qab li cas na, tej lub loj mus no thiab ntxim qab mus no na yom. Tab sis seb nws yuav qab li cas os. Ci ci pom tsis tseeb na qhov no na. Saib qhov tso, saib dej xwb thawj. Qab zib heev, qab zib tiag. Tseem qab zib tshaj cov txiv hua tau me thiab. Thiab tsw qab heev yom. Qab tiag, tsim nyog lub loj. Thiab tus nqi los pheej yig xwb, cov me ces ib lus yog 18,000 20,000 tab sis twb tsis qab cuag lub no. Lub no ib lus 5,000 ces tseem qab zib mus no thiab. Qab tiag, qab tau nws, nws tsis tau siav zoo hais tias txog tus nqab tias muag muag na yom. Ces nws tseem muaj qhov tawv tsawv tab sis nws qab zib heev. Lub me no ces kuv cia kom thaum twg nws muag muag heev, ces muag muag mas noj seb nws qab cas. Tab sis mas nws thwb tawm no tuab hos yom, thwb tawm no tuab tuab ces tej zaum nws yog thwb siav tsis tau txog qhov muag muag na, ces nws yeej muaj cov nws tawv tawv li no na yom. Ces saib qhov ntxiv thiab tso. Qab qab heev li. Los noj txiv na, noj txiv na. Lub no yog lub txiv nkaus tau loj loj no na. Loj tiag tiag, lub no tseem lub me yom, lub kuv chais tseem loj no. Ces kuv nyuam qhuav chais tag ib sab na, chais tag ib sab no tseem tshuav ib sab no. Ces twb tau ib phaj ntau li no yom. Los noj na, qab zib heev li os, qab zib tiag tiag. Ib lub no ces yus noj ob peb zaug thiaj tag. Ob leeg noj tsis tag, loj dhau. Noj daim ze lub plawv, ntshe nws haj yam qab zib. Tsw qab tshaj plaws, tsw qab thiab qab qab zib. Cov txiv nkaus tau no ces lawv xa sab Xam Nwm tuaj na, sab Xam Nwm ces cog ntau tshaj plaws. Lawv xa muag rau txhua txhia qhov chaw, teb chaws Nplog lawv xa thoob plaws li yom. Kuv mus txog Xeev Khuam los kuj muaj muag thiab yom. Nyuam qhuav muaj muag los yog tsaib no los xwb. Qab zib tiag tiag, qhov no yog qhov ze lub noob, qab zib heev. Qab zib heev, noj no ces tsau plab li. Ib lub noj tsis tag, chais ib sab, ob leeg noj diam. Ob leeg noj diam sis xyov noj puas tag, ntau dhau. Ib lub no ces tej zaum txaus li ib tse neeg noj li plaub tsib leeg tsib rau leej noj. Nws cov nws hauv nws nej heev na yom. Ib yam noj nws tsw tsw qab thiab nws qab qab zib thiab nws qab tau npam tias ib yam li hais tias txhim nkuav. Nws qab qab sis nws tsis yog qab tau muag muag, nws qab tau muaj ntsis tawv tsawv. Zoo yam nws tsis tau siav zoo ntawd yom. Tab sis mas nws yeej yog thwb tawv tuab tuab, thwb txiv tawv tuab tuab nws yeej siav nyuab nyuab. Tab sis thaum siav ces nws qaub qaub, nws qab qab zib. Tab sis mas yog nws siav no thiaj li tab tom zoo vim tias cov txiv me na yom, txiv txhais me ces nws siav kiag xwb ces nws muag muag ces yus muab tso sib tsuam ntau ces nws cia li lwj lawm. Tab sis cov no ces nws loj loj no tab sis nws cov nqaij no txhav txhav na ces nws tawv tawv na yom, ces yus tso sib tsuam ntev los nws tsis lwj na, nws tsis lwj ib thaj ib thaj li cov me na yom. Thauj deb tuaj siav tseem zoo nkauj. Tshaj plaws. Leej twg tsis tau noj kav tsij mus yuav noj, qab heev. Tsis paub tias seb nej puas muaj hmoo pes yuav tau cov qab li kuv tab sis kuv muaj hmoo kawg pes yuav tau qab tshaj. Hnub no ces cia li ob peb hnub ntej no mam noj dua. Hnub no nws nyob kav ntev tshaj, kuv twb yuav los tau peb hnub hnub no, thaum kuv yuav los nws yeej daj daj no. Tab sis kuv yuav tau peb hnub no tab sis nws kuj tseem tsis tau lwj yom, nws tseem tab tom ntxim qab. Ces yog ntawd ces noj. Ntxim qab tshaj plaws li thiab qab tshaj plaws yom. Leej twg nyiam noj yuav noj, qab tiag tiag. Tam no noj noj zoo nkaus tsau plab tag li, noj tsis tau ces noj no xwb na.